Molweni ke babukeli pha emakhaya sisesibuyile sikhona Cubs podcast kulapho sikhona mntasekhaya kulapho sifumaneka khona siyafumaneka ke kula page yethu inhle ngolona hlobo Cubs events ndichilo ke ndathi andihambi ndedwa ke namhlanje ukhona iguest yethu endihamba nayo namhlanje sizoncokola nje ngobomi bomntu okoba uThixo uyakwazi uthatha umuntu elithulwini ambeke okanye amdlise namanene andihambi ndedwa ke namhlanje iguest yethu seyikhona umntana omhle Faku khawungene manje uzibulisele kubabukeli pha emakhaya mandi thathe ithuba ndibulise kuBishop ndibulise naku-Cubs event okay ndibulise nakubalandeli bam emakhaya ndiyabulisa nje egameni lenkosi. Yes babukeli pha emakhaya niyazivela ke namhlanje sikhala ke sincokole ngo-Ozayo Ndamase ngubani uOzayo Ndamase the real Ozayo Ndamase yes siyamva nguOzayo indoda yendumiso indoda yamandla kaThixo indoda yokuhlisa izulu but asimazi oyena ozayo kokuba ngubani ozayo Ndamase khawuxelele nje ababukeli pha emakhaya ba ngubani ozayo Ndamase No mandibulele ngelithuba ababukeli besabukela emakhaya uOzayo Ndamase uphuma kulomhlaba waselibothe okay ilali inyandeni then idolophu ilibothe umlambo ngumthakathe so uOzayo ukhule ehamba nomamakhe inkonzo which is icawe ekuthiwa yi-Assemblies of God oh yes so abayibiza ngoba ku-back to God lanto yoba bathi abanye inkonzo kaBhengu so ndihambe nomama ke ithuba elide kanti ndabe ndingazi uba kukhona lento ingenileyo and nalapho noba ndihamba naye kwabe kungekho right apha empilweni kum kanti kunento endiyifumanayo because ngokuya ukhula ungumntu onomnqweno okokuba ingaske ndingangubani ndibe ngubani uyayibona because anyway uThixo akanosinika zonke izinto yeah because akanokwazi uba andinike ukushumayela omnye amnike ukucula omnye amnike ukufundisa omnye but uThixo umnika lento umuntu ayifunayo so now ke ngokuphaya ke ngoku ekuhlaleni njema ndinguOzayo now into eyenzekayo Bishop phaya ekuhlaleni bendingengweni nalabantu ebehamba nabantwana ntontoni yonke lathi ngenxa yoba ndingumuntu obekhule imeko ingekho right kakhulu because xa umntana ekhula imeko ingekho right kakhulu because akubikho umuntu usondelayo because uba nalanto ethi ndizasondela ndithini kulo muntu one akakwazi uthetha lo muntu two lo muntu uliqeleku nje impukane siyazi kusetsha akahoywanga and anyway ke sibayi-9 ke pha kumama notata but ke ngoku uThixo wavele wazinyulela lo oye wadeleka akafunwa ngabakubo Faku ndingaqhawulanga Faku ndingaqhawulanga yes nguOzayo Ndamase okhule kwifamily yabantu abaninzi 9 yabantwana bakowabo ekhuliswa ngumama nalo tata kungekho nto ibalulekileyo abaziwa ngayo yes kungekho nto etafileni okay because uma bephangela ekitchen setsho engase bayi-understande nabaphulaphule loo nto uba umntu akavelanga wayelento ayiyo because umama wayephangela ekitchen and njengoba ephangela ekitchen unalo mlelwe amshiya apha endlini lundim ukhubazekile xa usithi Faku xa usithi unomlwelwe onguwe yes ufaka njani because awukhubazekanga ndikujongile ngoku lapha phambi kwam khawusilandele Faku kuloo ndawo ekukhuleni kwenzeka ntoni okay now ndiyabulela ekukhuleni kwam Bishop nababukeli besabukele ku-Cubs event kukuthi uThixo uyahamba nomuntu because nyhani ndibonakala ndimhle ngoku uyayibona but ndinembali eyokokuba ndandihamba nge-wheelchair wena Faku mna ndiseva ngomama notata ndingumntana okay ndingafuna uphathwa emzimbeni
ubukubona uyobhoyina amathumba like bunjalo uyayibona lanto dide dixhuzule noxhuzula nesifo soxhuzula uyayibona lana and ke ngoku konwatyiwe zintanga zami kuyadlalwa but ilizwi lami lithe latsha kukukhala kukuliliswa kokuva ipains ezibhlungu emzimbeni wami and ke ngoba sendikhala andisahoyanga ke ngoku because seyithe yaqheleka kwabantu ndihlala naba sebe understand uba kwenzi kantoni angakhala ikhona into ayivayo one andikwazi uthetha andizoyibiza uba yintoni because andikwazi uthetha but ndiyayiva uba ikhona lento indithuthumbelayo apha emzimbeni because umzimba lo ubuhlungu wonke ubuhlungu wonke so now umama ke ngoku kwacaba ke ngoku ufikelele ethubeni lokuncama ke ngoku because njeba ifikelele ethubeni lokuncama uphangele ekitchen njeba ephangele ekitchen imali ayipeya ayikho ufuneke endle abantu still unesisigolane sendim sisikhubazekileyo uyabona so now ke ngoba abaphulaphuli bebukele kufuneka bayazi uba bangandiboni nje ndimhle ndinje faka uzama ukuthi uOzaya akasuka ngwangulo Ozaya no ngumntana ebephila nesifo sokubazeko yes exactly ngokwelethema abantu babiza ngayo kodwa ndiyibiza ohlobo ndibiza ngalo okwesibini ungumntana obophila nesifo sokuxhuzula yes xolo na futhi ba ndiphinde ndisibize kanjalo eyona nto faku enditsalayo kulento yinto yoba kuzo zonke ezi zinto faku sibona ufaku ngoku if babukeli pha emakhaya singake sithiye lencoko yethu yanamhlanje isihloko singathi uThixo uyakwazi uyakwazi uThixo unako uThixo wethu unako yakhathala uThixo wethu unako into ethi faku usuke ku-wheelchair ngoba ndisakhumbula faku ndijonga into zami nokujonga impilo yakho faku akukhona apho kuthiwa inyawo ezi zakho zazijijekile khawusilandele kuloo ndawo faku wawuphila faku ndiyakuva kuwe yayifika ibe njani imeko yokubona abantwana bakowenu nabantwana basekuhlaleni bephila i-normal life kuwe wawufika uzive njani faku no ukubona mose xa umntana ekhula umntana akahoyi but umntana uba uyatya ugqityiwe okay but xa ekhula esiva istory esokuba ukhule kukanje nakanje uyayibona but ekukhuleni kwami ngosendicabukile sihleli ndabona uba no abanye aba ba bright esikolweni uyayibona njeba be bright mna ingqondo yami ithatha kade esikolweni okay ne and ngeke nje ithatha kade nokubhala okukunzima because iminwe iqinile uyayibona but nawe ke ngoku ndazomxelela umama emveni kwaba ndi right uThixo seliphilisile because ndiphiliswe nguThixo andiphiliswanga ngamanzi andiphiliswanga ioil uyayibona ndiphiliswe nguThixo so ndamxelela umama ndathi mama noko selimdala andijeba limdala uzamile uba undisezikolweni zabantu nabakhubazekileyo ubuqondo bafuna kube khona ikamva but akho kwanto iye yalunga apho ndamxelela uba mama jeba ndikulandela apha ekhondweni lakho manje usiye enkonzweni emthandazweni ka4 ekuseni uyothandaza ndihamba nawe ikhona lento ityalekileyo apha kum uyayibona ade avuke nango-3 Bishop Langa avuke ngo-3 ekuseni amemezele ahlabelele ingoma angene elalini so ndabona uba no eyona nto endenzela kule meko sisibindi sikamama oye wayikholelwa lento kaThixo uba iyanceda ndaqonda uba ndizakwenza sure uba esigqibo asithathileyo waye wasithatha nam ndizasithatha ndihambe naso emveni koko ndamxelela umama ndithi mama ayikho into endiyithanda njengomculo ndabe ndingazazi uba ndiyakwazi ukucula yimafako okay ndifuna before siye apha okay kule nto yomculo faku umenshina into ba ethi uzamile umama ukufaka kwezi zikolo because benzobuzo okokuba kukhona izikolo mosurhulumente azenzileyo ezo disabled child ungaba wena ukwazile ukusana kwezi ndawo oba ukwazi uzama okwesibini faka into endifuna uyibuza kuwe niphendulele le mibuzo esikolweni uyile esikolweni andiyanga esikolweni uphele kubani faka ndiphele kuphi kuphi yes hey
Faku andikuva kahle mhlawumbe umbukela akayiva lento Okay. uyithethayo ngoba ndicacisele Faku uyile esikolweni waphela kuphi Yes. sowutshila uthi wohlulakala sesikolo Yes. eyona nto Faku ekwenza ukuba uqomba ibuyisele uvu yohlulakala sesikolo ibikukubona ukustrugglisa kwenkubazeko okanye ibinguwe Isizathu soba ndithi bishop ndiyile esikolweni ndiphinde ndithi andiyanga esikolweni okay uba bendiyile esikolweni ngendikude kakhulu because isizathu soba ndithi ndiyile esikolweni kwacaba ke ngondiyandisonyuselwa ndabe ndizibona uba ndiyashiyeka ayikho into ebonakalayo uyayibona lana so noba ababukeli bebukele so ndingayibeka neliphandle ndithi esikolweni andiyanga okay kodwa ndiphinde ndibe ndiyile because iuniform ndandinxiba siye esikolweni uyayibona but ke ekuyeni kwam andifumananga nto because into endiye ndayenza mna phaa esikolweni kwakumane uculo khona ndandivele ndiqale phaa ezilayinini ingoma uyayibona uprincipal waya kumama wathi hey mama lo mntana akalunge esikolweni okay and actually uprincipal akasekho so wathi akalunge lo mntana mzamele isikolo somculo wathi umama hayi okay zabona umama wandithatha wandisa kwisikolo ekuthiwa kusengceleni eMzomtsha esabantu abakhubazekileyo still nalapho andalunga because phaya abantwana bayahlanjwa bayazihlambela impahla but mina uThixo undincedile ndiyakwazi uzihlambela impahla ndiyakwazi ukuzayinela impahla uyabona ndiyakwazi ukuzityela njengabanye betyiswa but abona uba no le ndawo ndikuyo iyindonzakalisa nzulu okay because lento ibhlungu lento ndiyibona yenziwa kwabanye abantu ubona uba abanye bangangawe bishop ubona uba ingazi kuvela uthunye uyeshop ndazibona uba no man uThixo undincedile mna and ke ndabona ngomnye business ekuthiwa ngutata umbangi wasengceleni so utata umba une business town engumfama wathi utata umbangi no ndizabachazela abazali bakho ayikho lento bakusisela yona apha ndasuka engceleni wandigodisa utata umbangi ndagoduka wethuka umama xa ndingene ekhaya ndathi mama ndifuna ukhoza uThixo isikolo cela silibale ngayo and ke ngoku uThixo akazuxakwa impilo yami Imafako ndifuna uya kumbukeli pha ekhaya Okay. mbukeli apha ekhaya kubakhona mosi ababukeli abasibukele abakwi denial yokuba unomntana okhubazekileyo Okay. akafuna uyiaccept Okay. okoba umntana wakhe ukhubazekile namhlanje Faku uveza into yoba masititch abantu pha Yeah, ekhaya yeah. ungumzali uyazazi okokuba umntana wakho akufanelekanga ba ukwisikolo esisithile fama kwi-special school Yeah. ngoba abanye abazali baye bangafuni uyi-understanda Sure, bangafuni sure. uyamkela imeko Yeah. yomntana wakhe namhlanje uza wena ozayo live usithi hayi mna Ewe, mna, ozayo yes. andihange esikolweni Andihanga, ngenxa it's true. yenkubazeko Yes, endandinayo yeah. Faku wancedwa intoni ke ngoku enkubazekweni ngoba ndiyakhumbula Faku xa ndikhumbule izinto zakho umane uzithetha sidibana apha edolophini umane uzithetha into zakho xa ndikhumbula Faku iinyawo zazijijekile yes oku-wheelchair yes wancedwa intoni Faku because ndifuna ungase lento ungayithetha wancedwa intoni ube uphakamile namhlanje unglo ozayo nanku umbuzo wami simple nje wancedwa intoni ube uphakamile namhlanje unglo ozayo no ndiyabulela bishop baka lo mbuzo because kulento yokulandela umama esiyecaweni uyayibona so kwathiwa mama uba uyafuna phile lo mntana yena umntana akazinto ngayesu 1 2 umntana akekho good ekudetheni 3 umntana unenhlonzo wangcono nabantu abadala wathi kwathiwa eyona nto izawunceda kokuba wena nozala uthathe uYesu ukholo uba angaphila lo mntana okay uba ufuna aphile lo mntana thatha uYesu ewe noba solikhuphile ilizwi loba noba ngafa wohlulakela but yena uYesu akamncamanga lo mntana and umphefumulo wakhe usezandleni zikaThixo wathi ke utata uba uyafuna aphile akazuphila lo mntana because lo mntana ufuna kancane kwifaith yakho njebe landela wena ufuna kancane apha kukholo olu lwakho wena nozala yamkela uYesu ukuze aphile lo mntana hey wamamkela umama uYesu unako emvelo kwebemamkela uYesu mama uThixo wenza ummangaliso lo tata wathandazela ihagu next door ifile umakhelwane ekhubekile ba engazi ba ihagu lewe intoni wathi lo tata uyafuna ubona uThixo ndizayivusa le hagu
utata umshweshwe natata Ramosi waselisuthu wayiqhuma ivangeli enyandeni wathi wayikhomba la wathi vuka wakho ngegama lika Yesu yavuka yakho ngegama lika Yesu wathi ke ngoku utata lo mama akazuxakwa uThixo impilo yalo mfana yekela nje kuThixo emveni koko emamkelo Yesu mama ndathandazelwa ngeze following day lo tata lo wahlala pha ekhaya wathi ngicela nimothule kutshe nimbeke nje nabe ngisisu phansi Nkosi yami nimbeke nje uThixo wenza isimanga bengakwazi nokurhubuluza oku ukubona into ba umuntu ahambe ngesisu ningakwazi noba ndihambe ngesisu uThixo wenza isimanga ndahamba ngesisu kanti njengoba ndihamba ngesisu ndiyangasesibayeni ebuhlanti xa ndifika ebuhlanti bishop yakhala impahla which is impahla zigusha yonke imfuyo efuye pha ukuvula kwami umlomo ndahlabela ingoma ethi siyakudumisa Thixo siyakuvuma yatshintsha ke ngoku iatmosphere pha endlini ekuhlaleni yatshintsha incoko ke ngoba kwenze njani ukwazi kwami uthetha ndakwazi uthetha ngokucula nojoba ndithethe nojoba sisithetha ngoku ekokuba ndikubulise ndikuqhawule ndithi so uThixo wathi ke ngolotata uyambona uThixo akakhawulezi uThixo wenza by step uyayibona so uzama ukuthi uThixo wethu unako uThixo uyakhathala sibambe lonto namhlanje mbukeli pha ekhaya uThixo wethu unako xa ikwazi ukuba aphakamise wena Faku ndithetha ukuba nakumbukeli pha ekhaya uzama umxelela into yoba uThixo wethu akahlulwa yimeko yakho uhleli kuloo ndawo uhleli kuyo Faku ndifuna siye ke ngoku kuleni party waphakama wahamba awunasikolo ozayo waqala umculo Faku mamela ke bishop ungekagqibi ndaphakama ndihamba nomama ndenkonzo angeke ndishiye inkonzo kuzo zonke ezi zinto sizithethayo ngeke ndimshiye uThixo senkonzweni hamba nomama xiba ishethe ekrazukile impahla nje one isihlangu sibotshwe ngocingo yonke lanto but inhliziyo yona ifuna uThixo Nkosi yami inhliziyo yona ifuna uThixo ndahamba ndikhumbula mina zanithile bishop ndihamba umama unabe phakathi athandaza engumthandazi uThixo wamnika inkonzo yothandaza yathandaza hayi kungabi nani andazi bakwasike kwathini kwangecawe futhi ezintsukwini ukhona inkonzo enkulu pha enyandeni dadanduluka ngengoma umfundisi engumfundisi uMashicila wasengqamakwe wathi umfundisi uMashicila myekeni ndahlabelela ingoma ethi bulelani kuYehova kuba elungile kuba ndihlabela ndihleli nabanye abantwana beSunday school kanti apha endlini kurongo kulento ithetha uba uThixo unako uThixo wayengcinela into yakhe so ndiya kwinto ethi actually mna azange ndaba nomlungu andinamlungu ne andiphangeli la Thixo wakudala uThixo wokhokho bethu uThixo wabazali bethu uThixo ongamncamiyo umuntu uThixo ongamlahliyi umuntu uThixo obona lapho singenokubona khona Nkosi yami uThixo obonelelayo uThixo oyithatha into ijongelwe phansi ayihlalise namakhosi uThixo ovela ubone uba umangele nawe kwindawo ohlala kuzo ubone uba umangele nawe kwindawo ohamba kuzo ubone uba andiyazi manje uba ndingathini ngalo Thixo because eyona nto yandincedayo nguThixo kamama ndamthatha uThixo kamama ndamfaka kum wahamba umama wohlala esifubeni sika-Abraham ndashiyeka noThixo wakhe kuba ndisahleli naye ke ngoku uThixo kamama Faku ndiyakuva unayo le belief kaThixo too much kamama unayo le belief kaThixo kamama too much uThixo unako kulento sincokolayo yoba uThixo unako uyibambile le belief Faku ndiyavuma wacula wadanduluka ecaweni wacula yabe iyaqala lento yakho yomculo ukusukela ngoko ukuphiliswa asiqala bekuphilisweni apha ekuphilisweni kwami uba undivile bishop bandithe wathi umfundisi mandibeke phansi nilale ngesisu ndarhubuluza ngesisu umculo ke Faku uqale nini
siqale ke ngoku emculweni siyeke le part wadanduluka ecaweni wathini Singena apha emculweni. apha emculweni ke ngoku umculo woba waziyo kokubungu ozayo ndamase ngoba siyakubona ubudumile waziwe izizwe zonke masiza apha emculweni ke Faku uqale nini ke ngoku apha emculweni oba sithi nangu ozayo Okay Bishop inkonzo le uThixo lo ndiqalele loba enkonzweni ingahoyekanga ndathi kwase ndibona manje siqabukile ke ngoku ndiyabona izibane ziyabona kuvulekile ndidanduluke ndatsho nasesingcwabeni yonke lanto into eyenzekayo kukhona omnye umntana endihamba naye Sunday school ekuthiwa nguyolisa Hlazo okay Maduma pha elalini uswelekile uyangcwatywa and umama isaphila and ndiyamxelela umama andizungayi kwesasingcwaba ndizawuya hayi ngekabikho isystem eloxatshe azikabikho ikeyboard nentuntu uthi umama awuzundenzela inhlonipha ndithetha ntoni ndithi hayi saya xa sifika phaya kwabe kungcwaba inkonzo le iAssemblies of God hlabelelo umama batsho mama basho uyayibona masinawo indoda ba ayivele sikutsibele nje idalu iqala ijonge kuqala uba yephi ifolo ezohlaba ngayo pha phambili ndatsho emveni koba ndichilo wehla uThixo ndinayo la belief yokwehla kwaThixo wehla uThixo wehla nje esingcwabeni wehla uThixo emveni koko kwavela omnye utata uNakasa unguchairman kaSATO apha elibothe wathi kwedini ngwaphi ndithi ngwalapha enyandeni wathi uthinto yakhe ndithi hlala pha ekhaya wathi ngicela uziye pha kwi-teachers prayer next week ngolwesithathu ndithi zaya kanjani wandinika imali ayiseyimali ngoku R20 asakhupha bawongophi unyaka ndaya xa ndifika phaya into yandenza ndavuka ukubona ukuba ndizocula ndikhalisela ukeyboard kuyibona mosithi xa iqala uqonda uba unomdla wayo ndabe nqoma ndiyaqala nobona naba bantu hayi ndatsho kanti phaya still ndatsho ugqiba kwam ndaphuma ndahamba wehla uThixo uchairman wasengceleni kaSATO wabuza kwaba balapha elibothe singamfumana njani lamfana kodwa hayi kulula bangamfumana phofu ndabe angisekho khaya ke ngoku ndisemvuselelweni ndihlale ententeni kulale kuthiwa kusententele ndiyahlabelela khona. That means Faku lento yomculo kuwe iqale enkonzweni yaphuma enkonzweni wamana ucula apha elalini kwizingcwabo zelali uFaku ke ngoku azabe nguozayo ke ngoku sigqithile ke ngoku Faku apha ecaweni nasemvuselweni zelali nawumana ubizwa ngabantu bekunika lonto bakunika yona ukuze ube nguozayo ke ngoku ubize ube nguozayo ungene estudio ungene nini Faku ungena njani okay Bishop lento iqale ngoba ndipha intenteni emvuselelweni entendele ndazibona apho uba lento kuthiwa nguThixo ayixakwa ngumuntu eyoba andinika ingoma ethe wakhuphuka wayewasimele 2012 and ndambuza uThixo ndipha intenteni uba Thixo ewe kudala ndikhayela urekhorda abantu benamakhaseti thina ndincamile ngoku wathula uThixo ndahlabelela ezithetini phangcele ndabona nguBishop uThepman undade eMachaya wathi undade eMachaya ndicela sikhuphe imali madoda awurekhoda luvana because wangena iprogram lingekafika ixesha lakhe ngenxa yoba uHoly Spirit evele wathi take over uyayibona then ngesokusa wandithumela kumdingi xa ndifika kumdingi ukuyibona emosi ithi qoma uyayiqala uzothi wakhuphuka uthintini uqomba Thixo ndangena noThixo ezinye izingoma ziyaziwa but eyona ngoma evele yagqwesa wakhuphuka wayosimela ezulwini ndithe xa ndijonga la ngoma ndajonga apho ndisuka khona uba uThixo akamncama umuntu wakhe uThixo akakhethanga balala umuntu uyakwazi ukuyikhuphula into ijongelwe phansi emveni koko ndangena estratweni eMthatha Faku yabona ngoku
Ngangena esitratweni eMthatha. Okay. undisa kule ndawo fama ndiyakuyo ke ngoba ndiyakhumbula bekho abantu bamanje besithi uOzayo suka beyindimbani adanduluke nje space faka kuwe lento into because uvese udanduluke nje space Lubisa. wakhuphuka wawuvese unomuntu umuntu uyakubulisa uthi wakhuphuka Kube kanje inxa icalling. Because into uthi xa ndinike yona apha ekukhuleni kwami ngasebuntwaneni bami ndiye ndayiunderstanda. Ndayiqonda. Uyayibona? Because xa uThixo ekunikeze into omawumseve ngayo ne-challenges ziba phezulu. And ibe ngathi ke ngokuThixo xa zikubetha ibe ngathi akekho. Kanti ukaThula uThixo afuna ukujonga uba usandithanda na. faka masihambe kanje Okay. wakuthatha ke uTata uMachayi Sure. wakufaka estudio kumdingi abantu abamaziyo kuthiwa nguButsoso ngwakwamdingi wayenza le album Ndayikhupha. ithi wakhuphuka wayikhupha faku uyibone njani okanye isebenze njani lo album Okay. empilweni yakho masiqale empilweni yakho before siye empilweni yabantu isebenze njani le album empilweni yakho Okay. No mandibulele ngalombuzo Bishop. Isebenzile kakhulu. oh Because yona ithi nqonqozele yandivulela iminyango eminye engazange ndayilindela uyayibona and actually ndaye ndothuka xa ndivikhala komhlobo wenene ndayothuka uba hey bendithi kwaliba ndimetal buke kwathi uzoma uOzayo ubona uba uma kwamntu because ingxaki i-anointing uyayibona and ke nguPaul uba lento le voice ayihambelana nesiqu sami because ngidumntana uyayibona but ibike ndatsho nathi wakhuphuka kuma kwanto uyayibona so ndiyakunto ethi ndingenapha ezitratweni andizabuyela ezitratweni mandiyithethe kwangokulonto leyo ndizabuyela apha ezitratweni so ndingene nayo apha ezitratweni yatsho uCR yatsho mhlobo wenene yatsho kuKhosi FM abantu baye bakhangele eKapa baliphela ixhego kanti uThixo kunenkwenkwana avele wabeka i-anointing kuyo faku ke ngoku naku Okay. unguOzayo Ndamasa ufundanga sure ubutshilo wathi uNobi esikolweni awukwazi ubhala i-challenge ke ngokufaka ngoba emculweni Okay. kufuneka ke ngokuhanjwa kwahanjwa kube kwi-contract okay kubekho i-signature kubekho intoni i-challenge ongafundi kwakho ubuhenglisha njani into yoba ukwazi kwezinye izinto uphumela ngapha kwazo ubungafumani uqhathwa ngoba kuzoba khona uqhathwa endleleni xa unglo muntu uthi awufundanga because amanye amagama azwakazi Yeah, uwa understand yeah. seyithethwa Yeah. umuntu abanye abantu abazukucacisela sebekunika icontract khange ufumane ke ngokuqhathwa endleleni okay no mandibulele ngalombuzo Bishop kudala benifuna dala benifuna benikabe ndizihlupa bevele bathumele pha kuBishop napha kuMr Nothununu igqwetha elia oh Bishop benivele bathumele phaya kuthiwa hayi akuculi ndithi andidluli kule nto ndiyithetha njengoba ndibathumela phaya ndiyobuza kuThixo mna uba Thixo kukho lento ithiwani Thixo into xa inje bathi besala bona uThixo beseyifake uX kuma azulunga uyayibona then kwaphinde ke ngokwafika omnye still ndathumela pha ndacengwa ke ngoku oh bacenga basuka bayapha ekhaya enyandeni so ndacengwa ndavuma ndabaxelela uba ndicelwa ibe ngu-1 oh ingabi yeminyaka minini 1 year ndaphawula uba apha ekuhambeni kuba khona izinto zoba kufuneka xa uye ecaweni imali xa uye ethintini imali but uPaul uba uthi xa uyakuthuma ke ngoku but awukwazi kuba kukho lelo uyisayinileyo uzibophelele ngayo uyayibona so I think that's an contract A1 oh uyayibona so zange ndingene kuzo zonke ezininzi that means uzama ukuthi ufake uncediswe nguBishop Tshepo Machaya Yes. kwinto ezininzi Yes. noTata Nothununu Mr Nothununu yes okay ngaba abakuncedisileyo Yes. wena faka xa seyisithi ke ngoku umuntu ndizokunika le mali ubuyi-understand wena ke ngoku athi umuntu ozayo ndiyakubiza endaweni ethile ndizokunika le mali ubuyi-understanda wena okokuba nantsi imali ethile imalini
isuka phi ithini xa sokufuneka ukhuphile ebankini okanye uyosayina into ezithile ngoba fa kunizi artist awungeni izisenti zamali kwamanye amaxesha ke ungena izithonga zemali wena ubuyi understanda lento ngoba sine artist faku ezifana nawe but yeka nje wena bukwazi uthetha out ebantwini sine artist ezingafuni uthetha ezingafundanga manivele ibeke phandle ngoba utshilo ezingafundanga but ezingafuni end up eziqhathwa apha but we understand afaka imali okanye bekukho umuntu ebechannel imali yakho no isiza soba ndithumele pha kubishop okay ne because ebethi noba umuntu uyalifuna uyanihara ndithi fonela ubishop then agqibele ubishop then ndithi bishop nansi imali ingenile athi iyake faku sigqibe ngaloo mali ndiqonda uba ku-right uyabona because xa ukhula ezinye izinto awuzazi because uye uve uba hayi uzolimala uzobetheka uzokwenzakala uzawuthini so ke kona nje yandikhulisa kwenye icala because uba bendingekho kuThixo ndingekho apha ekukhonzeni ngekuthethwe enye into okay ngekuthethwe enye into because umuntu lo uthi ehamba xa ebona uba uThixo umphumelelisile alibale ifoundation alibala lapha suka khona because uba awulibala lapha suka khona kulula uba uThixo akuvulele eminye iminyango faku into endifuna uyiqonda apha kuwe ndiyakuva ohlobo uthetha ngalo ndiyakuva ndifuna faku usibuyele emva kancinci efaku bishop udala ucula yephi inhlungu yake wakwehlela apha emculweni into othi le into iyona inhlungu yake yandehlela njengoba ndinguozayo endangena kuyo ndingazazi yandehlela bishop mandibulele kakhulu ngalombuzo into eyayandehlela okokuqala ngose nomkhupheli wakhuphuka ngo2018 balikhumbula kakuhle ndahlasela ukugula ndikule ministry ndathunjelwa yonke indawo ndaleqiswa esibhedlele kwafonelwa abantu kathandazo ndaqonda uba ndathi Thixo uba ndigqibile umsebenzi wakho ndasithi dinalo nditshoyo wena bishop uba ndigqibile umsebenzi wakho Thixo mandingahambi kabuhlungu mandivele ndihambe so uThixo wandiphilisa uyabona ngokungcwatywa abantwana bakamama uMatthew Sodolophu aba babini babhubha ngeaccident ndandiphuma esibhedlele that day ndandingaphilanga laso esibhedlele ndakhutshwa ngemoto ndakucula pha wehla uThixo ndacela uba mandiphindisele khona because oogqirha bakathi uba mandiphume wafika uMpulana wathi uMpulana phuma ndiza kunyanga umane usiya phaa kumsejari wandinceda kanjalo then enye into eyayandehlela apha emculweni asifani apha emculweni sesithi noba sikufestival sithi noba sisezikonzweni ubona uba siyakompita singabanye ubona uba abanye bacula bene-stress uyayibona ubona uba abanye baqinisa izibindi ngezinye izinto kodwa uThixo abangaze ungehli ngoba uhlonipha izwi lakhe uyayibona so sininzi izinto endiye ndakhilana nazo apha emculweni okay faku manibuye uba ndikulandelela kakuhle kukho igame wakajikiswa kuyo family kucula wena kwathiwa unokwazi ucula ngeli xesha kuzoculwa ubani okay kuba ebonakala ungathi ubhetele kunayo yakukhuba loo nto okay sendilibele ndingabuyela emva faku ndikukhumbuze ngoba kwigame wake waculiswa khona ufamily ixesha lakho kwathiwa hayi khawume emva ukhona umuntu obalulekileyo iyangena njani ifaka into yoba kubekho umuntu ingena njani kuwe as an artist oba ibe ngathi ukho umuntu obaluleke ukogqitha enye artist but ibe into kaThixo le kwelinye icala bishop singabantu sembethe inyama and kube khona ukukhubeka uziva uba yabona ngosenyameni ngoku but kuphinde kuncede unye icala xa ukhubeka usendaweni noThixo because kuba nzima yoba ukhubeke usenyameni ungabikho connected noThixo because uba usenyameni ungenza noba yintoni uyayibona lapho so ungenza noba yintoni
uthi mfako ingakulwisa lento xa ukhubeka usenyameni. Uba uThixo akekho. Uba uThixo akekho Bishop, ungabona usenza zenye into nje. Mfako ufila njani, uziva njani xa ufika endaweni ubona uba uyi-artist awubalulekanga, kukho i-artist ebalulekileyo kunawe? Uziva njani xa ufika kuloo ndawo? Ngoba wayicinga ufana kwezinye indawo uyayazi ke yakwehlele izinto ufika ungabalulekanga. Abanye bakuthathe Fako kuba beyazi imeko yakho, abanye bakuthathe, mandisebenzise Fako eligama, abantu abaninzi bakuthathe ziba ungumntu ongekho right kwa wena. Uziva njani? Ngoba yayike mna indikhube into yoba athi umntu kukho nalazincinci weBishop, ndithathe uba ndinguzincinci weBishop ngenxa yokuba ndingumntu oyile nto ayiyo. Wena Fako ukufile njani xa ufika kuloo meko njani? No, ndiyabulela Bishop because kona bekumele uba isehlele indehlele laa nto because ndingumntu, because ubibike ndehlelanga. Ngekudala ndagive up emculweni because ezinye izinto ziyamkhulisa umuntu emculweni uba angapheli mandla. Amanamba othandazo awucela ingoma kuThixo. Uyayibona? So yona ezinye izinto ziyasikhuba. Sisaza ukuqhubeka nale journey yomculo. Sikhubeke still singapheli mandla. Uyabona, I think ikhona enye video ibike yatrenda dise Kapa. Ndandise Kapa ePhilippi. Apho ndabethwa ngomnyusisi. Ngoba bekusiya apho Fako, uyayibona, ndifuna apho Fako ngoba into zakho ezitrendileyo ezinithi eyokuqala eyobethwa kwakho ndiseqongeni useqongeni. Yothuko uba unobufako wenze ntoni wagityisela ngenkunzi balanga yedwa umntu useqongeni. Kwakwenzeke ntoni ngalamini xa soyilandelelela laa video? Kwakwenzeke ntoni? No, zange ndilandelele Bishop, mandiyithethe into enjalo but ke kuba manje uba izinto zikhe zikwehlele ungumntwana kaThixo ukholwa, because ekugqibeleni wandiyesha laa mntana ndabuya umva kodwa mandihlale phantsi, ndahlala phantsi ndingekaministerishi. But xa senditrace ke ndafumana ukuthi lo mntana uhlaselekile. Uhlaselekile, amadimoni nje amhlasela. Uyayibona? So ke ngoku imimoya iyakhabana. Kulo ufuna uziveza, kulo ufuna uziveza. So ndiyabona Fako upetsula izitulo, upetsula uyowapha into kaThixo, kupetsula izinto Fako. Xa sobuya ngofake kuweni waphindwa wanawo amandla obuphinde uministerish. No, kodwa mandingaministerishi. Bona ndandigcwele inkosi that day, bona ndandithandazile. Because naphi apho ndiyakhona ndiyathandaza. Eyesibini Fako into endifuna ukubuza kuyo, if uright for yona, kwavela nento ethi Fako uke wabanjwa. Kwakwenzeke ntoni Fako? Ngoba umama uDoc yena iveteran yomculo walapha ePhondweni, into eyimbambisile yena inye yinto yokuba elwela umculo, amalungelo omculo, oyoba afike imculo wakho ulandukiwe, wenziwe ifake kakhulu ethengiswa, ube wena ukhuphe imali ezinkulu. Apha enye ibikatrenda ibileyo ngawo. Bishop, ubuyambona uJoseph. Ithi iBhayibhile wajikelwa ngabantu abakwabo. Uyayibona? Now that isithi iBhayibhile kusixesha laba ifamilies zingavani, kungabonwa ngasonye. Uyayibona? So into ke ngoku yayihambe apho. But ke ngo still kwa uThixo yena, because uThixo ayivulela ithuba afuna ukuziveza uba unguThixo. Uyayibona? So uThixo ke ngoku wazibonakalisa uThixo uba noba ningamenza ntoni, but into engesoze niyithathe inye anointing. Uzama uthi Fako iyalwisa le ntambiso Too much. le ntambiso Fako ingakufaka endaweni but uThixo angavumi ngayo. Too much. Uzama ukutsho namhlanje. Too much. Fako masihambe. Ndiyayithanda lento yalo sisi ngoba hayi bukele ekhaya kwakunzima ngalamini nami ndandiyibukele le video.
cha nanqoma ndiyahala umkhangela ufaka kwanamhlanje oba kwasuke kwapetsula izinto wataka ufakwa otshona le kwakwenzeka izinto ndathi ndiyayazi uba indoda kaThixo le ungafika ikhona lo moya uthe xa iphakama kwenzeka into faka masiye ke ngoku amacwecwe akho faka mangaphi amacwecwe I think ii-CDs zi-4 bazikoyi-5 oh eyokuqala ngwakhuphuka eyesibini nkundicela Ntonye eyesithathu ngusibonga umusa eyokugqibela nguzukiseka okay aneliso sweleyo then bese ndikhupha ke ngokwi-singles yebo okay faku ngoyiphi istudio oqonda esi disebenzile apha yipho iqonda ialbum apho kokuba idle umhlaba le album kwi-album zonke so something wakhuphuka hey njengoba ndibona uba nantsi ityeya yomnqophiso ixakekisa iyayibona uthi usoso mdingo wakhuphuka uhambile wakhuphuka Yes. wayivula iminyaka Yes. wakhuphuka faka masibuye ke ngoku siye kumbukeli opha ekhaya ongumculi siye kumbukelo opha ekhaya before faka undiye kumbukelo opha ekhaya ongumculi apha ephondweni siqala apha ephondweni siyabona i-big artist ziyabizwa umasipala wethu ukhona into azenzayo urhulumente wethu ukhona umbutho olawulayo ikhona into azenzayo faka kuwe ungaba ungayijonga njani lento okanye banalo ugxado okanye ikhona into abancedisa ngayo kwi-industry okanye kubizo lwakho lomculo no mandibulele ngalo mbuzo Bishop mandicale ngelamasipala wami waseNyandeni waRthambo umeya engisokhanyile wayendisupporta too much okay so ndizama ukuthi ndiye ndasupporta ka too much njengoba nangoku ndiza kwenza i-event engomhla we-5 kaSeptember okay ndibhalele umeya waseWaRthambo so ndiyamthemba uThixo nalapho uba letyeyo yomnqophiso izakwenziwa ndasa so ndifumene isupport that means uthi urhulumente wethu uyancedisa Yes, kakhulu yes. kwi-ministry yakho Yes. yomculo Yes. faka undenzela uba ke ngoku sihambele phambili kubaculi bonke abakhoyo ngophi umculo rhalo kusebenze naye hayi Bishop athetha kandicinge Bishop uthi kandicinge lo umculo othi lona ndiyarhalela ke kuthiwe kukho ingoma endisebenze kunye naye uJumbo because uJumbo bense Durban I think ebekwandifonela uCapsi wena Bishop ndise Durban uJumbo nama artist ongase Durban avela ndamkela andenzela ububele yonke lanto then ke ngoku uJumbo abetshilo sithi hey mngana afuneke senze ingoma ndathi no ndilinde kuwe but ke ngoku ungathi igqiso undiqubula but ufuna siqa sicheckishe i-plans zethu ba zime njani uyayibona so udinga ngujumbo kuwe ingangujumbo kutheni uzokhetha ujumbo theni uvese ukhetha ujumbo nje kubantu bonke the artist osenawo amaqonga amakhulu I understand ayihlonipha iview yakho but utheni enhlizweni yakho kubeke kujumbo usondele kakhulu oh and njengoba esondele kakhulu saconnectana nami ndasondela kakhulu because ndimbonile endifaka eDurban okay yebona ndiqhela uphelele eGauteng naseKapa nase-East London naseBhayi okay uyayibona so ininzi nje wethu into uThixo angayenza ngami noJumbo ndinayo into ejoyo kosiba mbukeli pha ekhaya siyanga sekuyisongeni uThixo engumncedi ibinguye ke ozayo kwaNdamase lo besifuna ke umazi bhetele ngaphezulu koba naye okanye ngaphezulu koba nawe ucifamba uyamazi nguye kufaku lamampondo lo faku siya kumbuzo nje wokugqibela sizokwazi uba sishwangathele esisiqendu sethu faku into endifuna uyazi mina inye ngoku apha kuwe ukusuka ngokubheka phambili silindele ntoni kufaku ukusuka ngoku
ukuya phambili silindele ntoni ndiyayiva uba kukhona ialbum entsha ethi nansi ityeya yabonakala ityeya ukusuka ngoku Faku ubheka phambili ninominees ongangenela kuzo kanye ongazamuvela nakuwo because zange sake sakubona kwezi awards zibakhona as big zuba uyile artist uyiywedumileyo ikhona into engasothusa Faku ikhona umgudu Faku ungasothusa usuka ngokubheka phambili manibulele Bishop uThixo unento zonke akaxakwa nama akho nto endiyazi but ikhona into ezohlokomisa uyicinge Faku into yoba ungenele kwezi awards sowusebenzile Faku mandiyithethe nyani angeke ndicinge Bishop awungomuntu wezo zinto hayi andifuna ukutsho Bishop hayi andifuna ukutsho hayi andifuna ukutsho mntana enkosi andifuna ukutsho Faku khawuvalelise pha kubabukeli emakhaya utsho kokuba uFaku ufumaneka kanjani babukele emakhaya masibulele kakhulu ngoba nihlale kunye nathi naye ozayo wakandamase ndenzela uba uzivalelise pha kubabukele emakhaya ukutsho kuba ufumaneka kanjani phi siyabulela kubabukele emakhaya siyabulela na ku Cubs event sibulela ku Bishop Langa siyabulela kubabukele kakhulu ngena ndlela sesimanga uThixo abafihle abasikelela abaprotecte uOzayo uyafumaneka pha ku Facebook ya yonke information yakhe ikhona phaya ku Facebook uOzayo uzithandela uThixo cha ungamphazamisa ungamsentweni engenathixo umsekule ndawo lizochigwada lakhe lithimule khona so ndiyakunto ethi ngamazwi ombulelo lawo iyayibona lathi so ndiyabulela kakhulu uThixo anenze njalo masibulele ke mbukeli pha emakhaya besithilo ke sathi behleli naye ke ozayo uwakwandamase iFaku ngokwalo mntasekhaya ndifuna ukushiya namazwi athi uThixo wethu unako xa ikwazi uthatha uOzayo engafundanga enjalo amphakamise ezigulweni ebenaso amphilise uOzayo ambeke kule ndawo akuyo namhlanje ndiyakuxelela namhlanje nakuwe okoba neyakho imeko isengatshintsha kulona uThixo sihamba naye sutatazeliswa yisituation yomzuzwana okanye uThixo wethu unalo ixesha ngoba unguThixo onako into nayo usakunikeza chance utshabo kokuba like lichayinte lihlekise likuhlasele kanti lonke lo xesha ikhona into ayipreparayo ndizothini kuwe mntaka baba ndizokuxelela namhlanje ngelu usuku okokuba uThixo wethu xa inokwazi uthatha uOzayo Ndamase ngapha enyandeni elibode engazi into but namhlanje amhlalise namanene athi uMefibhoshethe uyintoni umuntu lento umnonelele kangaka uthatha inja efana nam lona uyibeke etafuleni idle namane neyakho imeko isengatshintsha yabona le meko uyijongo kokuba sozitshintshe uThixo ngexesha basahlekayo uThixo usehlelweni lakhe loba abuyise isimilo okanye abuyise isidima sakho neyakho imeko ingatshintsha namhlanje uFaku ebesiphathele lonto sithi uThixo unako nakuyakho imeko uThixo unako masidibaneni kwelunye usuku ngenye imini sinphethele omnye umuntu uThixo unako enkosi